Cymraeg, Steve Dimmick yma. So pam es I Nant Gwrtheyrn? Wel, es I nôl yn 2004, dim ond wythnos o cwrs sylfaenol, ac y prif reswm oedd i siomedig gyda y cynnydd oedd i wneud trwad dosbarth nos nôl yma yn Gaerdydd. Oedd o profiad o'n hwgoel o dda dros fi. Nes I fwynhau y dosbarthau a hefyd pa mor gyflym ti'n teimlo dy hun symud ymlaen a pa mor gyflym mae Cymraeg ti yn gwella. Hefyd nes I hoffi y ffaith pobl yn gwrthfoddi ni I siarad a mae'n cyflwr I siarad bron iawn bob awr o'r dydd. Beth oedd I siomedig gyda? Wel, dim yn really bai Nant Gwrtheyrn, ond teulu fy Cymraeg yn byw fyny y lôn, so nes I dewis I aros yna yn lle o aros dros nos yn Nant Gwrtheyrn. A os dwi'n fedru newid un peth, bydd hwnna y peth. Oedd I hollol cenfigenus am y grŵp sy'n cysgu yn Nant Gwrtheyrn a cael clwb nofio yn y môr oer yn y bore. Felly, os ti'n meddwl am dysgu Cymraeg, does dim lle gwell na Nant Gwrtheyrn. Mynd amdano a, fel fi, ti fedru byw dy bywyd yn dwyieithog am byth. Hwyl fawr!